Est-ce que parfois, tu regardes le ciel et tu te demandes ce que se racontent les nuages? J'ai une amie tourterelle qui a partagé avec moi l'histoire du petit nuage solitaire. Florie est un petit nuage. Elle est ronde, épaisse et moelleuse, comme un marshmallow. On la reconnaît bien parmi les autres nuages, parce qu'elle est toujours quelques envolées en dessous. Tous les jours, les nuages vont travailler. Certains vont voiler le soleil et la lune, pour informer la Terre que le temps va changer. D'autres sont en charge de pleuvoir ou de neiger, pour arroser la nature ou recouvrir les montagnes. D'autres encore créent du brouillard pour les matins d'été ou les soirs d'hiver. Florie, elle, est un petit tumulus. Elle est un nuage de beau temps qui vole plutôt bas dans le ciel et dont les courbes rondes rebondissent entre les courants d'air. Son travail à elle est d'apporter de l'ombre aux fleurs qui mouchent, de rafraîchir les abeilles qui butinent ou de prendre des formes amusantes pour inspirer les peintres. De près comme de loin, elle ressemble à un petit chou-fleur. Je suis certaine que tu l'as déjà croisée. Un jour, quand elle était toute petite, encore plus petite qu'aujourd'hui, Florie s'est perdue dans un cumulonimbus. Un très gros nuage très épais qui semble si solide qu'on pourrait l'escalader pour visiter l'espace. Dans la lourde brume du gros nuage, elle a assisté à un orage comme on n'en avait pas vu sur Terre depuis des dizaines d'années. Ce jour-là, les rivières et les mers se sont remplies à ras-bord, les animaux ont bu jusqu'à plus soif, et tous les arbres ont dansé de joie. Quand le tumulte s'est arrêté, la terre paraissait paisible et heureuse, comme elle ne l'avait pas été depuis longtemps. Aux premières loges de ce spectacle magnifique, Florie avait des étoiles plein les yeux. Depuis ce jour, son rêve ultime, c'est de créer une tempête, elle aussi, pour réjouir la terre. C'est pour cette raison que Florie est souvent toute seule. Elle observe les autres nuages dans leur course pour réussir à faire comme eux. Tous les jours, Florie s'entraîne. Et toute la nuit, Florie rêve qu'elle grêle sur un glacier ou qu'elle pleut dans un désert. À force d'être un peu à l'écart, elle s'est mise à aimer être spectatrice de la vie des autres. Elle aime écouter les nuages se raconter des blagues sur les planètes. Elle aime les regarder jouer à l'avion aux prisonniers. C'est comme la balle aux prisonniers mais avec des avions. Elle aime entendre les grands nuages se disputer pour savoir qui pourra prendre la dernière part d'atmosphère. L'entraînement de Florie est parfaitement orchestré. Elle fait des tours du monde en petite foulée tous les matins, elle se livre à des salutations au soleil dès le réveil, et elle passe ses journées au-dessus de l'océan pour absorber autant de vapeur d'eau que possible. Une fois gonflée de grosses gouttes, Florie se met en goule, gronde aussi fort que possible, et, au lieu d'une bruyante averse, c'est une fine pluie d'été qui tombe sur la plaine près de l'océan. Mais chaque jour, Florie recommence, et chaque jour, elle est contente de recommencer. Depuis la terre, on dit même qu'elle ressemble à une petite balle de coton rebondissante. Un jour, Florie aperçoit un nuage épais et gris qui semble traverser le ciel comme un dragon de chardon. Quelle chance, se dit-elle, je vais revoir une tempête de près. Mais plus Florie s'approche, plus elle remarque que ce nuage gris très agité n'est qu'une fumée polluée.
Elle se glisse entre deux vagues d'air et regarde ce dont elle s'est échappée. La fumée vient de la terre et sort d'une énorme cheminée. En allant se rincer dans une cascade cachée tout en haut d'une montagne qu'elle seule connaît, Florie a le cœur gros. Elle qui veut voir la terre heureuse vient de voir la terre tousser. Le lendemain, elle n'a pas envie de se lever et passe la journée à regarder les avions qui se croisent en dessous d'elle. Le jour suivant, elle trouve le courage de se lever mais elle traîne des pattes et s'affale sur un coup de vent qui la projette pile dans la trajectoire d'un autre nuage. Dans un bruit sourd et vaporeux, les deux nuages se cognent l'un contre l'autre. Une fois qu'elle a repris ses esprits, Florie présente ses excuses. Elle avait un peu la tête dans les nuages. L'autre nuage la reconnaît. C'est toi qui pleut tous les jours dans la plaine près de l'océan? Enfin, tous les jours sauf hier. Florie, très surprise, répond: J'étais trop triste pour gronder. Elle est triste parce qu'elle a beau s'entraîner et s'entraimer, elle n'arrive pas à provoquer une majestueuse tempête. Qu'elle a beau vouloir protéger la terre, elle est trop petite pour faire la différence. Qu'elle a beau vouloir aller vers les autres, elle a peur de ne pas être à la hauteur. T'es à une hauteur tout à fait normale pour un cumulus, dit l'autre nuage. Mais non, je ne fais pas courir les chevaux sauvages dans des tonnerres terrifiants. Je ne fais pas neiger des mois au-dessus des ours polaires. Je ne suis même pas capable de retourner en parapluie. Tu rigoles, s'exclame l'autre. Tu es celle qui embellit toutes les éclaircies du printemps à l'hiver. Florie reste muette. L'autre nuage reprend. Tu ne me crois pas? En un courant d'air, le nuage emmène Florie au-dessus de la plaine près de l'océan, où chaque jour, elle s'entraîne et pleut. L'agitation causée par leur conversation a attiré l'attention de tous les nuages, des brouillards ou des brumes, qui se mettent tous et toutes à regarder Florie au-dessus de sa plaine. Si tu veux bien, montre-nous ta tempête, fit le nuage dans lequel elle s'est cognée. Florie se gonfle de joie et frémit d'impatience. Elle se concentre, se met en boule, roule entre ces vagues vaporeuses et s'assombrit en grondant. Elle gonfle les courbes de toutes ses forces et ne parvient qu'à faire tomber une pluie fine et légère. Florie est déçue. Mais avant même qu'elle puisse s'apitoyer sur son sort, elle est surprise par les hurrahs et les éclairs de nuages qui la regardent. Elle cherche autour d'elle ce qui peut bien égayer le nuage. Elle ne comprend pas, tout s'agit belle. Sans les voir, sans l'imager, en dessous d'elle. Chaque fois que Florie avait grondé et puis, sur la plaine près de l'océan, ses gouttes avaient croisé les rayons du soleil et découpé la lumière en confettis colorés qui dansaient avec la brise sans jamais se mélanger. Un ruban violet, bleu, vert, jaune, orange, rouge translucide et éclatant traversait la plaine. Parfois, on a besoin des autres pour se rendre compte qu'on fait de jolies choses, parce qu'on n'est pas capable de le voir toute seule. Se dit Florie, en s'engouffrant dans les nuées chaleureuses des nombreux nuages qui l'acclament encore,